Siema, z tej strony Dysonic Patrak, dzisiaj ze mną Pulpit. I dzisiaj sobie pogramy na nowym trybie w Battle Modzie, upadek, w sumie w minigierkach. Więc co, czekamy aż to dołączy, czy od razu lecimy na mapkę przez ten kwadrat, na to kliknij. Okej. O, super, łopaty, to kontra ja. Źle kliknąłem w napadzie. Dobra, następna mapka. Znowu. Właśnie. Ha! Kurde, bo chciałem wykorzystać właściwości slime bloków. No? No, widziałem. No, tak. No. A w ogóle ludzie, udało mi się odzyskać mojego skina. No! Sam Chciałem sobie próbować. Nie, sorry, po tej rundzie będzie musiało pewnie. No, są łopaty teraz, patrzcie czemu? W następnej rundzie będą śnieżki. Ale ciekawe jedno, jaki te łopaty mają enchant? Okej, widziałem, że mi chodził, ale nie spodziewałem się, że zabierz sam. No i teraz bitwa finałowa. Jak... Pulpit szybko. Nie, chciałem to na Hitlera wziąć! Chciałem to jak kamikadze wziąć. Co? Jeszcze daj mi szansę remisu. A, kurde. Ej, chwila, dobra. To jest kto co ma. Kwadrat kliknij. Czekaj, chwila. O, Szybki uczeń, a ty masz no. Sprawdzaj. poszukiwacz srebra. Czemu ja mam szybki uczeń? A jeśli Pulpit też będzie chciał, to ten filmik też będzie na jego kanale, prawda? Dobra, kwadrat. A, zapomniałem o kwadracie. Teraz muszą być śnieżki, bo jak nie to będę... Jej, śnieżki! A tu Pulpit jeszcze nie grał w śnieżki. Dobra. Kurde, głupi wybuch! Co ja zrobiłem? Jestem na samym dole. Serio? Czemu? Bo przez te wybuchy. A wiesz, że teraz cię mogę tak rozwalać? Nie! Też można się tym spychać. Jest!